pauvre vieille avait vécu dans un réduit boueux une vie si dure et si vide de sens qu'on avait fini par l'appeler misère. Un saint à l'âme simple lui proposa de faire un vœu. Elle fut embarrassée, râla comme râlent les vieilles, se plaignit de son dos, soupesa sa bourse de vieux cuir, puis après avoir gratté son unique verrue, un vœu, je l'ai, que quiconque s'en vienne à monter dans le poirier qui borde mon jardin ne puisse plus en redescendre. Elle ricanait, ravie d'imaginer que les gamins qui lui volaient ses fruits resteraient la nuit entière à frissonner de froid entre les branches. Le saint hocha la tête et il s'en fut ainsi une paire d'années. Mais la vieille misère avait sur la balance tant d'hiver de froidure qu'elle reçut un soir une mauvaise visite, de celle que l'on voudrait voir arriver dans un an, un mois, une heure, mais enfin pas maintenant, quoi. C'est la mort qui frappa à sa porte. Elle était raide, affreuse, l'œil vide et la peau pleine de vieilles rouilles. Une mort impeccable pour affoler son monde. Enfin, misère ne broncha pas, elle avait trop vécu pour en arriver là. C'est toi, dit-elle. Eh ben va, entre et buvons un verre de ma liqueur de poire, va. Écoutez, le travail de la mort ne prête pas à rire, son âme est chagrine. Alors elle accepta le verre sans faire trop de manière. L'alcool brûla sa gueule, lui inonda le ventre, lui réchauffa le cœur, et basculant le buste sur la chaise de paille. Dis-moi, la vieille, quel parfum. Si j'osais, c'est divin. Oh, bon, dit la vieille. Bon, j'y suis pour rien, moi. C'est la poire. Elle est fameuse, hein. Tu n'en aurais pas une poignée pour moi, de bien mûre. C'est pour la route, tu comprends? Bon, serre-toi, gamine, dit la vieille. L'arbre est au fond du jardin. Vous n'êtes pas des perdreaux de l'année, vous devinez la suite. La mort resta pendue à la plus haute branche. Et pour en redescendre, il fallut qu'elle promette de laisser vivre misère jusqu'à la fin des temps. Une histoire bravasse en serait restée là. Mais un monde sans mort est un monde imparfait. On commença bien vite à se marcher sur les pieds. Les héritiers pleurèrent de perdre l'espérance. La terre se fit rare. Et les fossoyeurs connurent les affres du chômage. Et misère. Oh, misère, mes pauvres, quelle affaire! Les années empilées lui rongèrent le dos, lui cassèrent les reins. Elle fut aveugle et sourde, sans dents, fripée comme une vieille pomme. Alors un jour, usée, épuisée, elle s'en fut voir la mort. Hé, l'ami, il faut que tu me prennes maintenant. Ah ça, jamais, rugit la camarade qui tenait sa revanche. Tu as voulu vivre jusqu'à la fin du monde. Reste-y, mauvaise vieille. Ainsi, nous dit l'histoire, misère fut condamnée à rester parmi nous. C'est absurde, je sais. C'est une histoire de vieux. Il n'empêche. Depuis ce jour maudit, on la voit qui promène le vieux bâton noueux de sa désespérance. Et qu'on soit riche ou pauvre, un notable établi ou un Rome en cavale,
Il nous arrive de la voir tout là-bas au fil de l'horizon et parfois même beaucoup plus près que ça. Et il faut bien s'y faire parce que depuis, misère est sur la terre et il restera jusqu'à la fin des temps.